Nohalteg a sozial Aspekter ginn haut ëmmer méi wichteg. Gëllt dat och fir de Finanzsecteur? Jo, dat ass esou. Souguer an engem Domaine wéi dem Private Equity, dee jo an Däitschland oft Heuschrecke genannt gëtt an allgemeng e schlechte Ruff beim Public huet, gëtt den Aspekt nohalteg a sozial responsabel investéieren net méi ignoréiert. Wat versteet Dir dann ënnert Private Equity? Private Equity bedeit, dass déi Gestionnairen, och Haiser genannt, virun allem an net cotéiert Gesellschaften, ob lo PME oder méi grouss Entreprisen, investéieren. E groussen Deel vun hire Sue ginn awer och an Infrastruktur oder Immobilieprojete placéiert. Kënnt Der méi zum nohaltegen Aspekt soen? Jo, gären. Mir hu rezent eng Etüd gemaach, wou eis eng grouss Majoritéit vun de Private Equity Haiser gesot huet, dass sozial Elementer ëmmer méi an d'Definitioun vun der Investitiounsstrategie afléissen. Déi Etüd weist erstaunlecherweis och, dass Investisseuren zu engem relativ héijen Deel, 41 Prozent fir genee ze sinn, bereet wiere méi Fraie fir d'Gestioun ze bezuelen, respektiv op en Deel vun der Performance ze verzichten, wann hir Investissementer sozial an ekologesch Krittäre berécksichtegen. Ech mengen, dass dat méi ass wéi just eng Moud, well eis Gesellschaft sech do insgesamt ännert an déi reng Performance op Käschte vun anere Krittären sou net méi iwwerall akzeptéiert ass. Vue dass speziell de Private Equity virun allem fir laangfristeg Investissementer vu Pensiounskeese genotzt gëtt an déi Pensiounskeese selwer nees vun der Politik Virschrëfte gemaacht kréien, wéi déi Sue sollen investéiert ginn, spillen si do eng gewëss Virreiderroll, fir dat méi ganzheetlech ëmzesetzen an net just en spezifesche Produit entwéckelen, dee soziale Krittäre berécksichtegt, esou wéi dat mat der méi traditioneller Fongenindustrie de Fall ass.